gallu mynd i'r pwll yn y dillad yma. Iawn. Ble gallwn ni newid ein dillad? Gallwch chi newid eich dillad yma. Hwre! Arhoswch amdana i. Mae rhywbeth o wael le. No way. Ahaha. Mae'n ymddangos ei fod yn iawn nawr. Beth sy'n bod eto? Dydych chi ddim yn gallu bod yma heb eich rhieni. Shit, iawn. Oh, yes! Mae nain gyda ni. Yes! Felly, allwn ni fynd i'r pwll nawr. Nice job. Hwre! Woohoo! Wow. Oh, yes! Oh. Hwre! Okay. Woohoo! Oh no. Stopiwch, stopiwch. O, Dydych chi ddim yn gallu neidio i'r pwll. iawn. O, dydych chi ddim yn gallu neidio yma. Diflas. Mae gen i syniad. Woo! Aha! Woohoo! Hei, gadewch i ni dynnu hunlun gyda'n gilydd. Oh, yes! Excuse me? Dydych chi ddim yn gallu defnyddio'r ffôn yn y pwll. Ah. What? Double weight boogie. Mae hwn mor cryf. Dwi eisiau rhoi cynnig ar hwn. B, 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 B. Dewch yma, os gwelwch yn dda. Oh, yes! Aha! Dim gemwaith y tu mewn i'r bêl gerdded. tad. Shwmae. Woohoo! Woohoo! Coch. Gwyrdd. Woohoo! Yeah! Glas. Melyn. Wedi wneud yn dda. Her syrffio ar beli. W Petlo, edrychwch ddes i o hyd iddo. Mae'n fyrdd syrffio coch. Yeah! Woo! Fi sydd ar bwrdd syrffio gwir. Woohoo! Fi sydd ar bwrdd syrffio glas. Fi sydd gen i. Fi sydd ar bwrdd melyn. Ian, nawr gwyliau'r pro go iawn. Pro go iawn, ai. O sanctaidd guacamole. Ian, edrych, mae Dasha ac Aled bron wedi cwblhau'r her. Woohoo! Yay! Roedd hynny'n hawdd iawn. Wow! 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 Nid aeth syrffio'n dda i ni, ond mae'n rhaid i ni gyrraedd diwedd y pwll. Yw, wyt ti'n barod i golli eto, chwaer? Wel, fe welwn ni, frawd. 3, 2, 1, ewch. Uwch chwaer, ewch chwaer, ewch chwaer. Uwch brawd, ewch brawd, ewch brawd. Uwch, ewch, ewch, ewch. Iawn, cyfartal. Roedd yn fwy anodd nag a ddisgwylid mewn gwirionedd. I Hei hogiau, edrychwch beth ddes i o hyd iddo, mae'n danlori. W Bythlu, mae angen i mi wirio hefyd. Car glas. Dwi'n gwybod, hogiau, gadewch i ni lansio ein ceir ond tyrau i'r pwll. Ha! Bingo! Cool, fi yw'r nesaf. Gadewch i ni fynd. Roedd yn hwyl, ond neidiodd pob car dros y peli. Beth am y deinosor hwn? O, fath fwystfil. Ydych chi'n tynnu coes, mae'n mynd i gymryd oesau. Ian a Mynedd, os gwelwch yn dda. Cyflymach. Mae'n cymryd gormod o amser. Mae gennym egwyl te. W Tefot. Ha! Juan. Un plat arall. Yay! Rwy'n barod am fy egwyl de. Hogiau, mae ein mam wedi paratoi her i ni. Tynnwch eich masgiau i ffwrdd. Beth welwch chi? Trowch o gwmpas. Mae 50 o byllau dirgel yma. 50. Mae rhywbeth gwahanol i tu mewn i bob pwll. Gallai fod yn hyn, gallai fod yn llal, neu rhywbeth yn y canol. Mae gan bob pwll bwynt, a phwy bynnag sy'n cael y nifer fwyaf o bwyntiau fydd yn ennill y wobr. Ydyn ni'n mynd i ddewis y pyllau? Ydyn, ar hap, fi sy'n mynd gyntaf. Fi fydd yn ail. Yn ail. Pa un wyt ti'n ei ddewis? Dwi'n dewis 7. Tanysgrifiwch. Wyt ti'n barod? Ydw. Beth sydd i tu mewn? Dwi ddim yn gwybod. Agor. W, esgidiau. Dwi angen esgidiau. Esgidiau, esgidiau. Esgidiau. 19. Surprise. Beth? Plastig ewyn? Iawn, neidia. Iawn, Maria, dewch ymlaen. Dwi eisiau dewis nawr. W, Cardford Papur UE. Roedd e bach yn boenus. Beth yw hwnna? Ydy e'n ddŵr gyda thywod? Ydy. Mwd. Mae'n debyg mai mwd yw i. Mae'n rhaid i ti neidio. Dw i wir ddim eisiau. Dos, dad. Na. 3, 2, 1. Dw i'n teimlo mor anghyfforddus. O, ai, papurau newydd. Papurau newydd. Lot o bapurau newydd. Iawn, neidia. Papurau newydd, papurau newydd, papurau newydd. Rhif 10. Dw i'n gobeithio ei fod yn rhywbeth budr a gludiog. Na, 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 na. Beth yw hwnna? Dwi'n meddwl mai slime yw i. Slime. Slime. Dwi'n gwybod ei fod yn digon da, ond mae mor gludiog. Gludiog. O, mae'n teimlo mor neis. Mae'n teimlo mor neis. Dydy e ddim yn edrych felly. Mae ein mam wir wedi paratoi 50 o byllau. Alla i ddim credu'r peth. Dw i'n dewis rhif 5. Iawn, gad i ni fynd. 1, 2, 3. Cerrig yw i. O, ai, mae'n boeth. Dim ond cerrig. O, mae'n gynnes. Cyfforddus. Ydy fel spa Tsieineaidd, tylino Tsieineaidd. Gawn ni symud ymlaen. Fy nhro i. Dewch ymlaen. Fy rhif i yw 1. 3, 2, 1. W. Dwi braidd yn ofnus. Roeddwn i'n meddwl ei fod yn fyw. Mae'n rhaid i ti orwedd i lawr yn gyntaf. Roeddwn i'n meddwl y byddai'n fyw. Dydy e ddim yn fyw. Teganau yw i. Mae'r dŵr mor boeth. Ydy, mae'n boeth. Roeddwn i'n meddwl y byddai'n oer. 32. Iawn, gad i ni fynd. Dŵr. Dim ond dŵr. Dim ond dŵr. O, mae hynny'n dda. Gwych. Gelli di dynnu'r slime i ffwrdd nawr. Dwi'n trio, ond mae'n sound. Hei, Mwy o ddŵr eto. eto. Dwi'n meddwl mai'r un peth yw i. Beth yw hwnna? Bath jelly yw hwn. Jelly bath a'i yw'r un pinc, wyt ti'n barod? Ydw. Dewch ymlaen. Ydw, dwi'n gwybod. Mae hwn hefyd yn gynnes. Dad, alla i gysgu yma? Na, mae dal lot o byllau ar ôl. Beth yw hwnna? Sos coch. Dw i erioed wedi gweld cymaint o sos coch yn fy mywyd o'r blaen. Pam? Dim ond sos coch yw i. Mor ffiaidd. Ffiaidd, ai, dyma'r pwll gorau. Beth? Ti yw'r person cyntaf erioed yn y byd sy'n nofio yn y sos coch. Does neb yn nofio yn y sos coch, ti'n gwybod, ti yw'r person cyntaf un. Gad i ni symud ymlaen yn gyflym. Pwy sy'n nesaf? Ti, Dad. Roedd Alex yma. Mae hwn gan Alex. 2, 3. Ydy hynny'n gyfforddus? Mae'n gyfforddus, ai, roeddech chi'n arfer gwisgo fel hyn. Ai, pan oeddech chi'n ifanc. Nionod ai, ai, ai. Bob tro rwyt ti'n neidio wyneb ymlaen, mae'n rhoi tri phwynt arall i ti. Tri phwynt arall. Ai. Dw i'n cytuno. Am arogl, dw i am grio. 2, 1. Nionod. Do'n i ddim yn disgwyl hynny. Iawn, rhif 4. Beth wyt ti'n feddwl? Dw i ddim yn gwybod, dim syniad gen i. Ia. Ia go iawn yw hwn. I ennill tri phwynt arall, dw i'n mynd i neidio wyneb ymlaen. Wyt ti'n ddyn sos coch? Dyn sos coch oer. Un cynnig arall. Cawsoch chi bwynt. Cawsoch chi bwynt. Iawn, iawn. Dyn sos coch oer. Dyn sos coch oer. 1, 2, 3. Mae hynny'n saff. Mae hynny'n saff. Dw i'n gwybod ei fod nhw'n gynnes. Dw i'n teimlo sos coch yn agos ata i. Beth yw hynny? Beth wyt ti'n meddwl yw hwnna? Cyffyrddais i'r pwll. Glitter yw hwn. Dyma'r glitter. O, siŵr. Iawn, gad i ni fynd. Am lanast, sos coch ym mhobman. Dewch ymlaen. Dewch ymlaen. 1, 2, 3. Dail, wyt ti'n barod? Tyrd rownd. Mor finiog. Miniog. Roedd e mor finiog. Dwi eisiau dŵr. Oedd e'n en ddoniol. Na. Wyt ti'n barod? Ydw. Mor gyfforddus. Mor lwcus. Wyt ti eisiau cael tri phwynt neu un am ddim? 46. Melon dŵr. Melon dŵr. Melon dŵr. Paid â gwneud hynny. Ai, Asha i wneud hynny. Beth wyt ti'n ei wneud? Stopia hynny, Ifan. Beth yw hynny? Melysion ffug ydyn nhw. Teganau Nadolig. Teganau coeden Nadolig. O, maen nhw mor feddal. O, edrych. Ond mae'n lot o hwyl. Dw i ddim yn siŵr bod e'n hwyl. Dewch ymlaen. Diolch i mam. Pam wyt ti mor lwcus? 1, 2, 3. Dw i eisiau dŵr. O, mae'n teimlo'n ffres nawr. 48. O, reis. Mae'n wlyb, o, mae hynny'n ffiaidd. Sut gallai mam goginio cymaint o reis? Mae'n drewi, ond mae dŵr yn waeth. Gadewch i ni symud ymlaen. Hwn yma. O, ai, peli. Mor dda. Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Wyt ti eisiau colli'r her hon, glaswellt tanddwr? Beth wyt ti'n meddwl ydy e? Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Ah, mae'n oer, mae'n oer. Dydy e ddim yn gynnes. Mae'n oer. Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Mae'n edrych fel sbigoglys. Sbigoglys? Yn union. Sbigoglys yw i. Teganau meddal. Dos, neidia. Neidia. Sbigoglys. Na, stopia. Saws tomato. Sbigoglys. Ketchup. Sglodion. Dyw e ddim wedi wneud. Dydyn nhw ddim wedi'u ffrio. Tatws yn unig ydyn nhw. Tatws yn unig ydyn nhw. Ro'n i'n meddwl ym mhob rhes byddai o leiaf un pwll dŵr, ond dydy hynny ddim yn wir. Pwll yw hwn. Iawn, Maria, dy dro di. W, papur tŷ bach. Sbigoglys. Sbigoglys, sbigoglys. Papur tŷ bach, banana. Esgusodwch fi, dim siawns. Beth? Mae nhw mor finiog ac yn anghyfforddus. O, ai. Plîs paid â gwneud hynny. Beth? Noodles? Noodles. Dw i ddim eisiau cyffwrdd â hwn. Pam? Mae'n wlyb ac yn ludiog i gyd. Mae'n rhaid i mi neidio i mewn i hwn. Ond mae'n gynnes. Dim siawns. Fy hoff bwll yw'r un gyda'r dŵr. Diolch yn fawr iawn. Dos i ffwrdd, sbigoglys. Dos i ffwrdd. Mae'n teimlo mor dda. Dŵr. Mae'n oer aros. Mae'n oer. Mae mor oer. Mae mor oer. Dw i'n meddwl ei fod hyd yn oed yn oerach na rhew. Barod, bydd fel anifail. Gelli di ddod allan. Spaghetti. O, mae e mor galed. Mae gen i syniad, edrych. Ai, cei di weld. Beth wyt ti eisiau? Tair pwynt arall. Ac wedyn bydda i'n neidio i mewn i hwn. O, dyma'n bendant y ffordd mae'r Eidalwyr yn gwneud pasta. Mae plât newydd yn barod. Mae dy spaghetti di'n barod. Dw i ddim eisiau. O, byddi di gyda'r rhain. Byddi di'n gyw iâr. O, na, na, na. Mae e yn fy ngheg. Dw i wir yn casáu hyn. O, na. Un, dau, tri. Lapiad swigod yw i. Ai, dewch ymlaen, neidia. O, beth sydd yna? Hoa, wyau cyfan. Na. Ah. Mae'n amrwd. Ah, alla i. Wyt ti eisiau malu pob un ohonyn nhw? Ydw. Alla i dy helpu di. Agor e, yn barod? Da i. Dŵr. Dyma fy hoff ddŵr i. Rwyt ti mor lwcus. Mae'n gynnes. Dw i'n barod. Pam wyt ti mor lwcus? Paid â chyffwrdd â fy nŵr i, fy nŵr i yw i. Iawn, iawn. Maria, dy dro di yw hi. Popcorn caramel. Iawn. Dw i wedi gorffen. Fy nro i. Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Mae'n well na dŵr. Fy nŵr i yw i. Dydy i. Neidia, i mewn. O, mor braf. Dw i'n mynd i lanhau. Mae rhywbeth ar dy wddf di. Grawnfwyd gyda llaeth. Pam? Mae'n flasus. Mae'n flasus, Ifan. Ond dwi ddim yn hoffi pan rwyt ti'n neidio i mewn i hwn. Felly llaeth gyda'r grawnfwyd ffiaidd. Ydy. Dw i'n teimlo mor wael, blas fy mhlentyndod. WAW, ond mae'n gyns. Ffiaidd. Beth yw hwnna? Mae'n drewi. Beth yw hwnna? Rhywbeth mor ffiaidd. Arogla i. Mae'n, mae'n. Dw i ddim yn gwybod beth yw e cawl brocoli yw e feshgyn, y bwyd mwyaf ffiaidd yn fy mywyd, a rhaid i ti neidio i mewn iddo, o na. Maria, rwyt ti'n gryf, rwyt ti'n gryf. Dw i ddim eisiau cyffwrdd â hwn. Wnes ti ei arogli e? Do. Dwi'n casáu brocoli. Dŵr. Na, oer. Sefydla di funud. Olew yw i. Olew yw e. Nid dŵr yw i. Olew yn sicr. O'n i'n meddwl mai dŵr oedd i. O, lot o olew yna. O leiaf dydy e ddim yn oer. Mae'n gynnes, a alla i lanhau fy hun yn hwn bach. Dyma hufen iâ siocled. Wyt ti'n meddwl? Wyt ti'n siŵr? Ffiaidd. Mae'n edrych fel pŵ, ac mae mor oer. O fy Nuw, dwi ddim eisiau neidio i mewn. Iawn, awn ni. Dw i'n mynd i golli. Da i. Dim hwn, na. Awn ni. Mae'n oer. O. Mae'n oer iawn ac yn anghyfforddus. Ac yn llithrig. Poteli dŵr. Mor gyfforddus. Cyfforddus. Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Dw i'n gwybod beth yw i. Ai, dw i'n gwybod. Ai, Coca-Cola. Cywir. Dw i'n meddwl mai Coca-Cola cynnes yw i. Beth wyt ti'n feddwl? Mae'n drewi'n rhyfedd iawn. Blasa dipyn. Na, dw i ddim eisiau. Cola a saws soy. Cymysgedd mor od. Jyst gwag hwn yma. Plus deg pwynt i ennill. Wyddost ti? Beth? Deg pwynt. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Iawn, awn ni. Fy nhro i. gwag, sut all hynny fod? Alla i neidio wyneb i lawr. Rho gynnig arni, ond bydd yn ofalus. O. Beth yw hwnna? Sudd oren. Mango neu oren. Sudd oren ydy i. Ai, roeddwn i'n gwybod. O, byddi di'n ludiog iawn. Beth yw hwnna? Y bagiau. O, alla i neidio i mewn iddo. O, dim ond y bagiau. 1. 3 selsig. O, dwi'n hoffi selsig. Dwi'n gweld ia. Mae'n hwn oer. Y pwll olaf. O, Rydyn ni wedi gorffen. Pob un o'r 50 o byllau. A'r enillydd yw T. Maria. Ifan, mae'n rhaid i ti lanhau'r holl lanast yma. Beth? Na, ti sy'n gorfod glanhau. Nei di rannu gyda ni. iawn. Diolch. Gys, dewch yma. Cymerwch ychydig. Cymer. O, dewis da. Danysgrifwyr, peidiwch ag anghofio tanysgrifio i'n sianel, hoffi'r fideo yma a gadael sylw. Hwyl fawr.